Ama, pha kâo mơ̆n čŏk ih ñu mia mi. Mă wă, hrơi săm anŭn mia ŏng ơ. Mă wă, hrơi săm anŭn mia ŏng ơ. Hŏng mă bruă jao, hrơi săm anŭn mia. Mă. Hrơi săm anŭn mia. Mă. Sat tang anai mă anai, ñu mia mi ƀu brơi dih. Hă? Mă mi kơ anŭn? Čŏk kơ anŭn? Čŏk mi anai nă. Tơdah ta mơñum anŭn, ta dăp mă gra har, ta mă dăp gra wai. Gra wai. Ô, anŭn wa, yê. Thâo kơ, bê tŏ. Anai čŏk mi anai nă, kâo ƀu sĭ ôh anai nă, čŏk đưm. Wơ̆t anŭn, kâo đuaĭ điện thoại hă? Ơ, ibar anŭn kâo ĕp điện thoại anŭn kâo. Điện thoại anŭn kâo brơi anŭn 2 triệu. Ih ĕp anŭn. Kâo phrâo yua. Điện thoại anŭn, điện thoại anŭn. Kiăng ñăm. Điện thoại anai dơ̆ng. Nô, kâo brơi anai 4 triệu. Ôh, 4 triệu mơ̆n yơh. Anai, yua kâo pap anai nă. Ôh, 4 triệu mơ̆n yơh. Anai, yua kâo pap anai nă. Ơ, ta đuaĭ hă anai. Bật ra. Bật ra. Hiư̆m anai yua anai kâo. Thâo kơ kâo. Kâo thâo anai. Hiư̆m anai. Kâo yua anai. Kâo yua anai. A, ih ñă anai, bă anai, ih mơñum. Anai, anai. Gra har ih mia, ană anai yang, anai, anai. Ih ñă anai, bă anai, ih mơñum. Anai, anai. Gra har ih mia, ană anai yang, anai, anai. Bơnai. Ôi, kâo ƀu thâo. Kâo bơni lu hŏ. Yê, čŏk kơ anai kâo. Hơnă. Ôi, hơnă ih dơr kơ hơnă. Lŏn tŏ tŏ gih lĕ. Kâo čŏk anai, čŏk mơñum ia čê mă huă kơ anai. Kâo brơi ñu điện thoại kâo anai. 4 triệu mơ̆n nă, mĭ huê. Kâo anai kâo brơi lĕ ih anai. Hăm lĕ, mă ih hăm lĕ. Ơ, čang ñu brơi lĕ kâo hăm nă. Ơ, lĕ thâo ñu.